Milna Nature Delight, cara mudah makan buah untuk si kecil. Milna Nature Delight terbuat dari 100% buah asli dan mengandung segala kebaikan buah. Milna Nature Delight pure buah dalam kemasan praktis sehingga mudah dibawa kemana saja. Dan mudah untuk dikonsumsi oleh si kecil sebagai snack sehatnya. Kocok dahulu packaging Milna Nature Delight, buka tutupnya, dan tuangkan ke sendok. Untuk si kecil yang sudah bisa menggenggam, Milna Nature Delight dapat dikonsumsi langsung oleh si kecil. Milna Nature Delight juga nikmat dikonsumsi dalam keadaan dingin untuk si kecil yang sudah berusia toddler ke atas. Milna Nature Delight, cara mudah makan buah untuk si kecil.